Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Hoy les traigo mi primer tutorial donde les voy a enseñar a descargar los sonidos de los efectos de Harry Potter. Antes que nada los invito a que se suscriban a mi canal, les dejo el enlace en la esquina. Bueno, últimamente he estado subiendo unos cortometrajes de Harry Potter. A varias personas les ha gustado y me han estado pidiendo los sonidos de los efectos, los sonidos de la magia. Bueno, les traigo 15 sonidos, que son estos. Este es uno. El sonido de cuando llegan los aurores, el Avada Kedavra, cubrirse de algún hechizo. Son 15 muy buenos efectos que les pueden servir muy bien para sus videos. Bueno, ¿qué es lo que tienen que hacer? Váyanse al link que está en la descripción del video. Es un link de Mediafire. Se van donde dice Download. Cierran esto que es publicidad. Le dan donde dice el Download. Un clic y automáticamente se empieza a descargar. No tarda mucho, tarda alrededor de 10 segundos. Bueno, una vez descargado, les va a aparecer un archivo comprimido. Le van a dar clic derecho, extraer aquí, les va a pedir una contraseña, que en este caso es Impertecni. Le dan a aceptar y ya se descarga. Abren la carpeta y como pueden ver hay 15 sonidos, los cuales espero y les sirvan para sus propios cortometrajes. De verdad espero y estos 15 sonidos de efectos de magia les sean muy útiles. Por último, solamente queda que ustedes los acoplen bien a su propio video. Los invito a que se suscriban a mi canal, de verdad se los agradecería. Dejen comentarios, denle me gusta y compartan este video con sus amigos. Hasta la próxima.